لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا معاشر المسلمين، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Di atas mimbar yang mulia ini, khatib selalu berwasiat kepada diri khatib pribadi dan kepada kaum muslimin pada umumnya agar senantiasa bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benarnya takwa. Takwa dalam artian imtisalul awamirillah wa ijtinabun nawahi. Takwa artinya menjalankan segala apa yang diperintahkan Allah dan menjauhi segala apa yang dilarang Allah Subhanahu wa taala. Pertama-tama marilah kita panjatkan puja-puji syukur atas kehadiran Allah Subhanahu wa taala yang mana Allah telah melimpahkan rahmat, nikmat, taufik, hidayah dan inayahnya kepada kita. Juga tidak kalah pentingnya Allah telah memberikan kita umur yang panjang. Juga alhamdulillah sampai pada detik ini, sampai pada hari Jumat ini kita masih bisa hidup di dunia ini dalam keadaan Islam dan iman. Semoga Allah senantiasa memanjangkan umur kita untuk digunakan beribadah kepadanya. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat berkaitan salam tak henti-hentinya kita haturkan kepada sang legenda, sang motivator umat, the leader of the leader, Nabi yang agung yang diagungkan oleh Yang Maha Agung, Nabi yang mulia yang dimuliakan oleh Yang Maha Mulia, bahkan Nabi yang suci yang disucikan oleh Yang Maha Suci. Tidak lain dan tidak bukan yang lafalnya selalu bersambung dengan lafzul jalal, yang lafalnya selalu bergandengan dengan lafzul jalal, yakni baginda kita Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana beliau telah membawa kita dari zaman jahiliyah, zaman kebodohan menuju zaman terang benderang, yakni adanya Islam dan iman. Masyaallah hadirin jamaah salat Jumat yang dirahmati oleh Allah. Dalam Al-Quran surat Al-Imran ayat 85 Allah berfirman, "Wa may yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbal minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin." Yang artinya, siapa yang mencari agama selain Islam, maka agama tersebut tidak akan diterima darinya dan di akhirat dia termasuk orang-orang yang rugi. Ayat ini menunjukkan bahawa agama yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW adalah sama dengan inti ajaran Nabi-Nabi sebelumnya, yakni tauhid. Sehingga siapa yang mencari agama selain Islam setelah terutusnya Nabi Muhammad, maka dia tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan kelak di akhirat dia termasuk orang-orang yang merugi. Dalam pelaksanaan agama dan ibadah dalam Islam, kita patut untuk belajar dan mengambil hikmah dari kisah Nabi Muhammad SAW yang menegur sahabat Mu'adz bin Jabal. Teguran ini karena Mu'adz bin Jabal menjadikan Islam sebagai agama yang terkesan berat, kaku dan membebani umatnya. Padahal sebaliknya, Islam adalah agama yang mudah dan memberi kemudahan bagi umatnya dalam mengaplikasikan ibadah dan nilai-nilai Islam. Kisah ini termaktub dalam hadis riwayat Bukhari Muslim. An Abi Zubair an Jabir annahu qala, "Shalla Mu'adz bin Jabal al-Ansari ashabi Isya
فطول عليهم فانصرف رجل منا فصلى. Yang artinya dari Abu Zubair, dari Jabir, bahwasanya beliau berkata, Mu'ad bin Jabal al-Ansari salat Isya mengimami para sahabatnya. Lalu dia memanjangkan bacaannya atas mereka. Maka seorang laki-laki dari kalangan kami berpaling dan salat sendirian. Fa'akhbaru Mu'ad anhu faqala innahu munafiq. Falamma balagha dhalika ar-rajul dakhala ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fa'akhbarahu ma qala Mu'ad. Lalu Mu'ad memberitahu tentangnya. Maka dia berkata, dia seorang munafik. Ketika hal tersebut sampai pada laki-laki tersebut, maka ia mengunjungi Rasulullah SAW lalu mengabarkannya kepada Rasulullah SAW sesuatu yang dikatakan oleh Mu'ad. Faqala lahu Nabi SAW, "Aturidu an takuna fatanan ya Mu'ad, idza amarta an-nas faqra bis-syamsi wa duhaha, wasabbih isma rabbikal a'la, wa qra bismi rabbika wal layli idza yaghsha." Maka Nabi Muhammad SAW bersabda kepadanya, apakah kamu ingin menjadi fitnah yang membuat orang lain lari dari agama wahai Mu'ad? Apabila kamu mengimami manusia, maka bacalah surat Asy-Syamsi wa duhaha, wasabbih isma rabbikal a'la, iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, dan wal laili idza yaghsha. Masyaallah hadirin jemaah salat Jumat yang dirahmati Allah. Dari kisah ini bisa kita memetik pelajaran bahwa dalam melaksanakan kewajiban ibadah kita harus memperlihatkan banyak hal. Dalam kitab Ihya Ulumuddin, Al-Imam Hujjatul Islam Abi Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali Al-Tusi, beliau menjelaskan bahwa dalam menjalankan kewajiban syariat Islam ada dua pilar yang harus dijaga keseimbangannya, yakni kewajiban menurut syariat dan kewajiban menurut muamalah atau moral, yang termasuk di dalamnya adat dan tradisi atau kebiasaan yang ada. Jika kita tidak memperhatikan keluasan ilmu dan menjalankan syariat Islam, maka Islam dianggap sebagai agama yang berat, penuh aturan, menakutkan, dan berbagai stigma negatif lainnya. Jika beragama dengan cara kaku, tekstual, dan gampang menyalah-nyalahkan, maka citra Islam akan terkesan sulit dan menyeramkan. Padahal dengan tegas Rasulullah SAW menyebutkan dalam hadisnya, Inna dina yusrun, sungguhnya agama Islam itu agama yang mudah. Dan di dalam hadis lain Rasul juga bersabda, "Idza amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum." Apabila aku memerintahkan kepada kalian mengerjakan suatu perkara, maka laksanakan semampu kalian. Hadis riwayat Bukhari Muslim. Hal ini bisa kita lihat dari ibadah yang memiliki rukhsah atau keringanan, seperti boleh tidak berpuasa bagi orang yang sakit, dalam perjalanan atau terkendala usia. Kemudahan lainnya adalah dikumpulkan dan diringkasnya rakaat salat saat dalam perjalanan, dan kewajiban haji hanya bagi mereka yang mampu jalan kerja saja. Semua itu menunjukkan kemudahan dalam Islam, termasuk fleksibilitas. Waktu salat yang bisa dilaksanakan awal waktu, pertengahan waktu, ataupun akhir waktu, selama tidak melewati waktu yang telah ditentukan. Masyaallah hadirin jemaah salat Jumat yang dirahmati oleh Allah. Oleh karena itu, mari kita menjadi pribadi muslim yang mampu menunjukkan kepada seluruh umat Islam bahwa Islam adalah agama yang mudah dan ramah. Jangan kita menjadikan Islam terlihat berat, sulit, dan rumit. Mari kita mengaplikasikan nilai-nilai rahmatan lil alamin dalam Islam yang telah dicontohkan oleh Nabi Muhammad SAW. Karena Nabi Muhammad SAW adalah manusia yang paling manusia yang mengerti manusia, dan manusia yang memanusiakan manusia. Semoga kita bisa meneladani dan mewujudkannya. Amin amin ya rabbal alamin. Inna ahsanal kalam malikil alam, wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul, wa in ja'akum al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr, innal insana lafi khusr
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين واستغفروه من كل ذنب إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وأنعم وتفضل وبارك بجلالك وكمالك على زين عبادك سيدنا ومولانا محمد وعن كل صحابة رسول الله أجمعين. الحمد لله الذي حمدا كما أمر وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه قد اتصلت عين بنظر وأذن بخبر. أما بعد فيا معاشر المسلمين اتقوا الله تعالى وذروا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وركزوا على الطاعة وحضور الجمعة والجماعة واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه بنفسه وزنا بملائكة قدسه فقال تعالى ولم يزل قائلا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وارض عن الخلفاء الراشدين الذين قضوا بالحق وكانوا به يعملون سادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأعلي كلمتك إلى يوم الدين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. اللهم أهلك اليهود والنصارى والكفرة والمشركين. اللهم آمنا في دورنا وأسلم ولاة أمورنا واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك. اللهم ادفع عنا الغلا والوبا والربا والزنا والزلازل والمهاد وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلادنا هذه الأشياء خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. معاشر المسلمين إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم واسألوا من فضله يغنكم ولذكر الله أكبر. أقيموا الصلاة. الله أكبر الله أكبر أشهد أن